My favorite subject was English. Miss Kelet. Nanti English. Ebile ke la ka pasa tota ke sorona embrace ke mathima tshwaka ke la ka pasa tsanong ke ne ke batla o tsa sebaka se gore ke mo irele video ebile ke bolelle ba bangwe kwa ntle kwa gore I love my teacher BW campaign ya hela kgwedi yone ya October ke la ke le rotloetsa o lere di video le rona re bontshe baruta bana ba rona gore ra ba rata jaaka ke ne ke rata Makeletso jalo o la nthuta ba gaetsho kontle ga dithuto tota na le montle a shesha ona a shesha ka gola kwa mo ke face o la itse ka rata go ile itse ka se pasa ka ke face bra I'm better all Janum, kitten con my original voice. Mola lola pile. Just do I love my teacher BW. Your video, teacher. We all know what you had a teacher that you loved to school. Hello, no. So minality was kabata who tenanga decided. So do a video for your teacher. We have to appreciate these people are our parents when we are not at home. So do a video. Hashtag I love my teacher BW. Hashtag Kirata Makeletso. Hashtag Motaterebo past English cause of Makeletso. Ke ta ko skwele. Ko ke batla go modele tshite ya pinele lane. Kwa e batla chorus. Ke marakala plain. That's what it means. Who there? Makeletso is in the house. I'm a tender banoi. Makeletso is for you. Who the seven? See?